Лӗпӗш евӗр. Ӑна мӗн чухлӗ ытларах тытасшӑн, вӑл ҫавӑн чухлӗ ытларах тарать. Урӑххи ҫинчен шухӑшласан ҫакскер сирӗн хулпуҫҫи ҫине хӑех пырса ларать. Телейлӗ те ырӑ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ куракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахлӑ саламсенчен йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ылтӑн туй кунӗ ячӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Пирӗн пурнӑҫа хӗвел пек ӑшӑтса, ҫутатса тӑракан хаклӑ та юратнӑ ытарайми ҫыннӑмӑра Куславкка районӗнчи Варасӑр ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ Нина Петровна Гришинӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Сар хӗвел ҫутипе, ҫут тӗнчи илемӗпе яланах киленсе пурӑнмалла пултӑр. 1951 ҫулта Варасӑрти ҫичӗ класс вӗренмелли шкула вӗренсе пӗтерсен вӑл Елчӗк ялӗнчи шкула ҫул тытнӑ. Алла аттестат илсен Куславкка районӗнчи «Правда» колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1957 ҫулта Куславккара больницӑра вырнаҫнӑ, унта тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ӗҫ ударникӗ, соцӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи пулнӑ юбилярӑмӑр. Хастар та ӗҫре патвар пулнишӗн Нина Петровна Гришинӑна пӗрре мар Хисеп хучӗсемпе чыс тунӑ. Хӗр ӗмӗрӗ хӑналӑх теҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитсен Нина Петровна хӑйӗн тур ҫырнине Алексей Григорьевича тӗл пулнӑ. Икӗ чӗре пӗр-пӗрне чунтан савнӑ, ҫемье ҫавӑрма шут тытнӑ. Гришинсем килӗштерсе пурӑнса виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ. Тӗпренчӗкӗсем кашниех хӑйсен пурнӑҫри вырӑнне тупнӑ, Чӑваш Енре тата унӑн тулашӗнче тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Нина Петровна халӗ тӑватӑ мӑнукпа йӑпанса пурӑнать, вӗсем ӑна тивӗҫлипех савӑнтараҫҫӗ. 2008 ҫулта Нина Петровнӑпа Алексей Григорьевич Гришинсем ылтӑн туй кунне паллӑ турӗҫ. Ҫемье ӑшшине туйса 55 ҫул пурӑнчӗҫ. Шел те, 2014 ҫулта Нина Петровнӑн мӑшӑрӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлчӗ. Мӗнех тӑван, пурнӑҫ кустӑрми малалла васкать. Паян вара эпир хисеплӗ Нина Петровна Гришинӑна сумлӑ юбилей ячӗпе пур кӑмӑлтан ырӑ сунса саламлатпӑр. Ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей, чӑвашсен сӑрапа тултарнӑ алтӑрӗнчен тӑкӑннӑ пек тӑкӑнса тӑтӑр. Юрату, ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр, ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ куллу, иксӗлми ӗҫченлӗхӳ пире пулӑшса тӑрать. Ирне-ҫӗрне пӗлмесӗр, ырми-канми пирӗншӗн тӑрӑшнине туйса тӑни пире пурнӑҫра вӑй-хӑват парса пырать. Пирӗн пурнӑҫра кунсерен ҫӗнӗ хум вӗрсе кӗртет. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана малашнехи пурнӑҫра нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Ҫавра уйӑх пек тулли телей, нумай ҫынна усӑ кӳрекен ӗҫӳнте ӑнӑҫусем, ҫемьере килӗшӳллӗ те тату хутшӑнусем сунатпӑр. Кӑмӑлтан, чӗререн саламласа ыр сунаканӗсем, ачисем, кинӗ, кӗрӳшӗ, тӑхлачӑшӗ, пиччӗшсемпе аппӑшӗ, тӑванӗсем, мӑнукӗсем, юратнӑ мӑнукӗ Ксения Гришина шӑрантаракан юрӑ парнелетпӗр. Савнӑ ҫӗршыв, эпӗ юрлатӑп сан ҫинчен ырӑ сунса. Эп киленетӗп ҫулсерен Шупашкар сана хула илем кӳрет мана тӑла. Пуҫ тайса салам калам. Юратнӑ мӑшӑра, аттене, пиччене, кукана, Патӑрьел салинче пурӑнакан Виктор Анатольевич Кустова 50 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вӑл юбилей кунне кӗтсе илчӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑр, эсӗ пулнӑран тӗнче илемлӗ те ҫутӑ туйӑнать. Сан ӑшӑ сӑмаху, ҫепӗҫ йӑл-кулу пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӑмӑллӑн ирттерсе яма вӑй-хал парать. Икӗ ывӑлне мӗн пӗчӗкрен юратса, тивӗҫлӗ ӑс парса ҫитӗнтерчӗ, пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшрӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ пуртан тӗнче илемлӗ. Эс ҫумра чух хӗвел те ӑшшӑнрах пӑхать. Эпир сана ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ пулмалла пултӑр сан. Утас ҫулу такӑр пултӑр яланах. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Эпир сана хисеплетпӗр, юрататпӑр. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттар, ывӑлусенчен те курес пархатар. Хальхи пекех ан усӑнтӑр ҫунатӑр, ан ватӑл эсӗ, ан чирле, куллен хавас утса ҫӳре. Ялан вӑл пирӗнпе пӗрле, йышра тулли кӗрекере. Телей кайӑкӗ юнашар пултӑр, сан тавра ҫаврӑнса ҫӳресе мӗнпур чӑрмавсенчен сыхлатӑр. Ҫывӑх ҫыннусемпе савӑнса мала шанчӑклӑн утма кун-ҫулу вӑрӑм, сывлӑху ҫирӗп, кӑмӑлу савӑк пултӑр. Пӗрмай туякан вашаватлӑх, ӑш-пиллӗх, ӗҫченлӗх нихӑҫан та ан сӳнтӗр санра. Эпир парнелекен юрӑ вара паянхи кун савӑнтартӑр сана. Йышӑнса илсен пиртен, юратнӑ мӑшӑрунтан, икӗ ывӑлунтан тата мӗнпур тӑванусенчен. Тапӑртатса тарать турӑ лаши, тапӑртатса тарать турӑ лаши, ай-яй-яй турӑ лаши. Малтан мала каясшӑн, ай-яй-яй каясшӑн. Куҫран пӑхса тараҫ тӑванӗсем, куҫран пӑхса тараҫ тӑванӗсем, ай-яй-яй тӑванӗсем. Пире хӑна тӑвасшӑн, ай-яй-яй тӑвасшӑн. Куккук сана лайӑх-и, куккук сана лайӑх-и, ай-яй-яй лайӑх-и. Ҫӳлете вӗҫсе ҫӳреме, ай-яй-яй ҫӳреме. Тӑван сана лайӑх-и, тӑван сана лайӑх-и, ай-яй-яй лайӑх-и. Эпир килсе ҫӳресен, ай-яй-яй ҫӳресен. Маттур лаша, тур лаша, маттур лаша, тур лаша, ай-яй-яй тур лаша. Сӗлӗ ҫиекен эс кӑна, ай-яй-яй эс кӑна. Ҫывӑх тӑван эс кӑна, ҫывӑх тӑван эс кӑна, ай-яй-яй эс кӑна. Ялан пӗрле пурӑнма, ай-яй-яй пурӑнма. Тавта пуҫах куккукне, тавта пуҫах куккукне, ай-яй-яй куккукне. Ҫичҫамарта тунишӗн, ай-яй-яй тунишӗн. Тавта пуҫах тӑванне, тавта пуҫах тӑванне, ай-яй-яй тӑванне. Хисеплесе чӗннӗшӗн, ай-яй-яй чӗннӗшӗн. Хисеплесе чӗннӗшӗн, ай-яй-яй чӗннӗшӗн. пуличчен яланах ҫумра аннесем пулччӑр. Вӗсен пилӗ пурин валли те ҫитет. Ҫывӑх ҫынсен ӑшӑлӑхӗ вӗренме, ӗҫлеме, пурӑнма вӑй-хал парать. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ анне, мӑшӑр, пӗртӑван, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Елена Петровна Иванова 50 ҫулне паллӑ турӗ. Анне. Ҫак сӑмах мӗнле ҫемҫе те ӑшшӑн илтӗнет. Унӑн чунӗ те ҫавӑн пекех. Юратнӑ ҫыннӑмӑр Елена Петровна кашни валлиех хӑйӗн чӗринче вырӑн тупать. Йывӑрлӑхра пӑрахмасть. Сӗнӳсемпе канашсем парать. Хаклӑ аппаҫӑм, пирӗн салама та йышӑнсам. Сана эпир тӳпере тӑри сасси пек шӑранса тухакан пурнӑҫ, шӑнкӑрти шыв сасси пек иксӗлми вӑй-хал, таса сывлӑх сунатпӑр. Ҫӳлти Турӑ сана та, ҫемйӳне те упратӑр. Савӑнмалли сӑлтавсем ытларах, кулянмаллисем сахалтарах пулччӑр. Турӑ амӑшӗ хӑйӗн тутрипе хупласа мӗнпур йывӑрлӑхран хӑтартӑр. Хисеплӗ те ҫывӑх ҫыннӑмӑр, эпир сана юрататпӑр. Эс пурри пирӗншӗн ҫав тери пысӑк телей. Турӑ сана ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул парнелетӗр. Телей курки тӑкӑнса тӑтӑр, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир сана чунтан саламласа пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те ҫирӗппӗн утма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплесе тав тӑватпӑр. Ҫут хӗвел эс пирӗншӗн, аннеҫӗм, сан сӑну ялан-ҫке чӗрере. Пул телейлӗ эсӗ ӗмӗр-ӗмӗр, пул хаваслӑ, савӑк та хитре. Тавах сана, ыр ҫыннӑм, эс пурришӗн, кил чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн. Тата нумай ҫул эсӗ пурӑнсан, пире пит лайӑх эс ҫумра пулсан. Чунтан саламласа мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗ, пӗр тӑвансем ҫемйисемпе. Теме сисес ҫунатланатӑн, телейлӗн пӑхрӑн ман ҫине. Кӑшт именсе-ши хуллен каларӑн, кӗҫ пӗчӗккие киле ҫемьене. Кӑшт именсе-ши хуллен каларӑн, Ӗҫ пӗчӗкки киле ҫемьене. Сӑпка юрри хуллен кӑна юрлатӑ. Мӗн ачаран вӑл асӑмран тухман. Пӗр саншӑн ҫеҫ ҫут тӗнчере пурӑнатӑп. Ҫавна ан ман, ачам нихҫан ан ман. Пӗр саншӑн ҫеҫ ҫут тӗнчере пурӑнатӑп, ҫавна ан ман, ачам нихҫан ан ман. Хуракӑшсен тулли картийӗ кӑнтӑралла ав ҫаврӑнать. Атте-аннейӗн вӗри чӗрийӗ пӗр ачисемшӗн ӗмӗрех ҫунать. Атте-аннейӗн вӗри чӗрийӗ пӗр ачисемшӗн ӗмӗрех ҫунать. Сӑпка юрри хуллен кӑна юрлатӑ. Мӗн ачаран вӑл асӑмран тухман. Пӗр саншӑн ҫеҫ ҫут тӗнчере пурӑнатӑп. Ҫавна ан ман, ачам нихҫан ан ман. Пӗр саншӑн ҫеҫ ҫут тӗнчере пурӑнатӑп. Ҫавна ан ман, ачам нихҫан ан ман. Пӗр саншӑн ҫеҫ ҫут тӗнчере пурӑнатӑп. Ҫавна ан ман, ачам нихҫан ан ман. Нимӗн те ҫук лайӑххи, ытарӑми тӑвансенчен. Килӗшӳлӗх чи пахи, пурӑнар ватӑличчен. Пухӑнсан пӗрле юрлар ытарми тӑвансемпе, чӗререн ай савӑнар тӑван ҫутӑ ҫӑлтӑр пек. Акӑ хаклӑ телекуракансем сирӗнпе сыв пулашмалли самант та килсе тӑчӗ. Ҫук-ҫук, сыв пулашмастпӑр сирӗнпе эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑрла саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепӗр шӑматкунччен чипер пурӑнӑр.